ХӀара вахана шина пӀирнах Иорданехь болх бина, дукха материал гулдина. Тимур Айдамиров волуш архивное управление Турцехь долу хьал хӀагӀана тӀедиллина дара. 20-е, 40-е годы ду, 20 века. ЧӀогӀа Москвахь цхьа оьрсийн профессор ву, Ершов бохуш, цо вообще по Кавказу. Цунна тӀедиллина, цуьнца дийцина Крымский ханство йолчу хенахь хилла болу, цигахь хилла нохчий. Цунна тӀедиллина иштта и дӀасадекъна, массо а охватиттина и болх беш ма ду тхо. Мелла а дона, кӀоргерца тӀехь болх бина бух, кадийча вай охьабиллича кехат ду хӀара бух, ворхӀ хилла ду аьлча, тӀаккха вайна уьш бовзийта телевизор чохь, радио, газет тӀехь, книгаш выпускать еш, болх бича вай массарна а дона. И дойзар дара дона, нохчалла боху, и дозалла хеташ волчунна бух хир бу цунна дас дона. Книги тӀекхуьуш болчарна, аша тахана некъ охьабиллича цара кхидӀа къахьоьгур ду цара дона, Дала мукъ лахь. Москва агентствошкахь царна къамел дина, 90-е годера дуьйна таханлера де тӀекхаччалц Нохчийчохь мел хилла хӀума дац. Иза цигахь вайна кечъеш ю, и хьайна вай Дала мукъ лахь охьайиллур ю тӀаккха историк муьлххачунна а дуй, вай иза цхьаьна бази.